71 kechok Hamren Rongsopi West Karbi Anglong Autonomous Council amahang kethek arni katalon. SMWS atum pen Howraghat atovar krongthom pen Samaguri atovar keheno adim an longle kepapleng. Neli birta thanbang Sondro Sing Rongpi. Aphrangsi Biswanath Karbi Live kelangver kachinghon arat do-an aphan kardom nangpajir-iklo, kardom. Tangte pini abirta non angton pen arju-ik tha. Ingdeng 71 kechok Hamren Rongsopi West Karbi Anglong Autonomous Council amahang kethek arni katalon. Nijang Karbi Anglong Hamren Rongsopi along kedo West Karbi Anglong District Autonomous Council ingdeng 71 amahang kethek arni katalon. Labangso ameipi kepaman pon along chepahemphu pon lake MLA Rupsing Teron lapen anparta Council along sai klembangphu bangphi atum cherap chetodun pen bangso Council ingdeng 71 amahang kethek arni katalon ameipi paman ponlo. Bangso along chopha pangjang pon aluhi sarpo Karbi Recho Ramsing Ronghang pen chenglok, habe pinpo rong asar, rup asar, riso basa, sar basa anparta abarim West Karbi Anglong District ameiphu Arun Terang, abarim MLA Mansing Rongpi, VDC Chairman atum pen danglok kethe keding do-an atum chetongdun pen alir acham pidun ringti pen bang 500 sose arat chetongdun pen ingsamjin pen mei pachun ponlo. Nijang Karbi Anglong Dongkamukam pen Promesh Terang report, Biswanath Karbi Live. Tangte pini adunthu abirta non puthot angton pen lang-ik tha. SMWS atum pen Howraghat atovar krongthom pen Samaguri atovar keheno adim an longle kepapleng. Tovar keheno ta kasiksak kethenei asonlo. Lasonsi patumi Vosik achiklo niphai 23 adap along pen Howraghat keparlo lapen Phuloni kachetok Howraghat tovar krongthom pen Samaguri an SMWS mate Saint Moholder Welfare Society atum pen sangti agari sai kachoklem bom ahut tovar keheno penang an theklong mate kesung thekdun longsi SMWS atum pen aning keme amena tangka pen chirungsi tovar keheno along an sand gravel thokpi pon mate Karbi Anglong Autonomous Council amahang kethek arni panongsi klempi pon. Laso ajok sangti bepar keklem atum pen ta kachoro pi pon. Athe tovar kehenopik pen ajok bepar keklem kasiksak thetanlo. Non abang joipon ke asonsi chethek pon longlo lapen choropiklo puta pherangke angno pachinidun. Birta kiripdun long ateng ke SMWS along meiphu Bimal Teron, dunmeiphu Ganesh Teron, kongchunbang Tongkeshwar lapen Financial Secretary Thang Teron pusi nangpachinidun. Sand Supply ছ'চাইটিৰ পৰা আমি আজি হাওৰাঘাট তিনিআলিৰ পৰা আমাৰ চামগুৰি বজাৰলৈকে আমি অলপ ৰাস্তাটো বেয়া হৈ আছে। আমাৰ ছ'চাইটিৰ পৰা আমি ৰাস্তাটো বনাইছোঁ, মানুহৰ যাতে সুবিধা হয় অহা যোৱাৰ কাৰণে। সেইখিনি আজি কাউন্সিলৰ ফাউণ্ডেশ্যন ডে নহয় জানো? কাউন্সিলৰ ফাউণ্ডেশ্যন দিয়াৰ দিনাখন আমি সেই কামটো আজি আমি সুকলমে কৰি আছোঁ এতিয়া। মানে আপোনাক এটা ৰাস্তা বনোৱাৰ কাৰণে ভাল লাগিছে। ভৱিষ্যতে এনেকুৱা বনাই থাকিলে আমি ভাল পাম। স্কুলৰ ল'ৰা ছোৱালী অহাৰ কাৰণে সুবিধা কৰি দিছে, তাৰ কাৰণে ধন্যবাদ। Nelitum kopine party pen kacherap ba mane pen pine contribution kedo lahai pu aphan kali. Setame pini nelitum lapu ene council ta foundation day, lasi labangso foundation day arni pen nelitum pachetongdun pensi nelitum mane labangso asai kedeng pon ke nelitum methang setame boreng avarsai pima lake nelitum mohol sangti, mohol dorep sai di. Si nelitum ta labangso sangti chopon chovan nangji, choyor cholang atovar kepon kevan ke lahelo. Amatsi sorkar hoi pen kabonai nangji adim pusitame nelitum hoi pen ta chebonaidun nangkoklo. Pima ladak hingno dak pen nelitum langdun ding pulo tangte nelitum bepar behaji labangso sangti agari kepon kevanji aphan nelitum ta katikuk dukokji. La amatsi nelitum methang jongjong pen setame laso asai abangke Welfare Society hoi pen nelitum deng nangkoklo. Sen Moholdar Welfare Society hoi pensi nelitum abitung pensi labangso program dengponlo, nelitum asai keklempon. Ante nanglitum pen akehangpon ason do-i ma sorkar athe labangso non nanglitum abonai ke isi permanent mate choklim aphan kalilang, lasi labangso tovar choklim atum society pen. Nelitum society hoi pen abang ke lalo he, ene ke sorkar atum ke bang kaheno kadokave aphrang pen kaheno tang lahui ta chetheklonglo, lapen bang sorkar hoi pen sitame labangso abang ke dengponbomlo, bang klemponbomlo. Sitame non bang ta keklem tong thekthe apor kachetongte lapuson haihui do tahai pu mene. Si hala hui pen bang nelitum ke sorkar aphan ba department aphan ta thangta kepe le damji thangnat alam ta ave. Sitame nelitum hoi pen ta bangso sangti agari kasuli pen ilong longne adim abang ke hoitu kaheno o ta dokok adim ta dolo. Lasi ene rat atum ta kecheleng kechedam, chehelaji, siksak doji pu ajoine pensi nelitum isi hala Moholdar an pen chingrum isi Sen Moholdar Welfare Society pu do, lasi labangso amen pensi nelitum labangso asai dengpon. Sen Moholdar Welfare Society hoi pen social work thik pon itum dak itum pen vanglo, secretary, president, members atum an ta lo. Pi apot nelitum keklem nangkok lake lahenlo ladak. Bangso Howraghat Tiniali to Samaguri Bazar an nelitum sangti gari kesuli pen ajok penang an tovar ilong longle kaheno pen rat atum chehelat kesung do pen ajoine nelitum theklong pen amatsi nelitum Welfare Society hoi pen ko nelitum social work keklem chepethekpon. Jai mek pensi pini nelitum klempon methang asai. Si dak Samaguri, Howraghat Tiniali pen nelitum Howraghat Samaguri Bazar an nelitum dak bonai ponbomlo. Si nelitum ansi neli lam chini chot. News Desk Report, Biswanath Karbi Live. Tangte pini prime time abirta la-an pensi kangton-iklo. Kadokave aphanta kurvangthu lapen dome thakme.